Voici la bénédiction par laquelle Moïse, homme de Dieu, bénit les Israélites, avant sa mort. Il dit: L'Éternel est venu du Sinaï. Il s'est levé sur eux de Séhir. Il a resplendi de la montagne de Paran. Et il est sorti du milieu des saintes myriades. Il leur a de sa droite envoyé le feu de la loi. Oui, il chérit les peuples. Tous ses saints sont dans ta main. Ils se sont tenus à tes pieds. Il est ton porte-parole. Moïse nous a prescrit la loi. Propriété de l'assemblée de Jacob. Il était roi en Yeshurun. Quand se réunissaient les chefs du peuple. Ainsi que les tribus d'Israël. Que Ruben vive et qu'il ne meure pas. Et que ses hommes soient nombreux. Voici sur Juda ce qu'il dit. Écoute, Éternel, la voix de Juda. Et ramène-le vers son peuple. Que ses mains le défendent. Et que tu lui sois en aide contre ses adversaires. Sur Lévi, il dit. Tes Touma et tes Orim ont été confiés à l'homme fidèle envers toi. Que tu as tenté à Massa. Et avec qui tu as contesté aux eaux de Mériba. Lui qui dit de son père et de sa mère. Je ne les regarde pas. Lui qui ne distingue pas ses frères. Qui ne connaît pas ses fils. Car les Lévites observent ta parole. Et gardent ton alliance. Ils enseignent tes ordonnances à Jacob. Et ta loi à Israël. Ils mettent l'encens sous tes narines. Et l'offrande entière sur ton autel. Bénis sa force, ô Éternel. Agrée l'œuvre de ses mains. Blesse les reins de ceux qui s'élèvent contre lui. Et de ceux qui le haïssent, qu'il ne se relève plus. Sur Benjamin, il dit. C'est le bien-aimé de l'Éternel. Il demeure en sécurité auprès de lui. L'Éternel l'abrite toujours. Et demeure entre ses épaules. Sur Joseph, il dit. Son pays sera béni de l'Éternel. Par les largesses du ciel, par la rosée. Par l'eau qui s'étale dans les profondeurs. Par les largesses des produits du soleil. Par les largesses de ce qui germe chaque mois. Par les prémices des antiques montagnes. Par les largesses des collines éternelles. Par les largesses de la terre et de ce qu'elle renferme. Que la faveur de celui qui demeure dans le buisson vienne sur la tête de Joseph. Sur le front de l'élu parmi ses frères. Son taureau premier-né lui donne de la magnificence. Ses cornes sont les cornes du buffle. Avec elles il frappera les peuples tous ensemble. Jusqu'aux extrémités de la terre. Tels sont les myriades d'Éphraïm. Tels sont les milliers de Manassé. Sur Zabulon, il dit. Réjouis-toi, Babulon, dans tes expéditions. Et toi, Issachar, dans tes tentes. Ils appelleront les peuples sur la montagne. Là, ils offriront des sacrifices de justice. Car ils suceront l'abondance de la mer. Et les trésors cachés dans le sable. Sur Gad, il dit. Béni soit celui qui met Gad à l'aise. Lui qui repose comme une lionne. Il déchire le bras et le crâne. Il a choisi les prémices. Car là est cachée la part d'un chef. Il a marché en tête du peuple. Il a exécuté la justice de l'Éternel. Et ses jugements envers Israël. Sur Dan, il dit. Dan est un jeune lion. Qui s'élance de Bazan. Sur Nephtali, il dit. Nephtali, rassasié de faveur. Et comblé de bénédictions de l'Éternel. Prend possession de l'Occident et du Midi. Sur Azer, il dit. Béni soit Azer parmi les fils. Qu'il soit en faveur à ses frères. Et qu'il plonge son pied dans l'huile. Que tes verrous soient de fer et de bronze. Et que ta santé dure autant que tes jours. Nul n'est semblable à Dieu, ô Yeshurun. Il chevauche les cieux pour venir à ton secours. Et les nuées, dans sa majesté. Le Dieu d'éternité est un refuge. Sous toi se trouvent des bras éternels. Devant toi il a chassé l'ennemi. En disant, extermine. Israël demeure en sécurité. La source de Jacob est à part. Dans un pays de blé et vin nouveau. Et son ciel distille la rosée. Heureux es-tu, Israël. Qui est comme toi? Un peuple sauvé par l'Éternel? Le bouclier de ton secours. Et l'épée de ta majesté? Tes ennemis défailliront devant toi. Et tu fouleras leur haut lieu.
Moïse monta des plaines de Moab sur le mont Nebo, au sommet du Pisga, vis-à-vis de Jéricho. L'Éternel lui fit voir tout le pays, Galade jusqu'à Dan, tout Nephtali, le pays d'Éphraïm et de Manassé, tout le pays de Juda jusqu'à la mer occidentale, le Négueb, la dépression du Jourdain, la vallée de Jéricho, la ville des palmiers, jusqu'à Tsoar. L'Éternel lui dit, c'est là le pays que j'ai promis par serment à Abraham, à Isaac et à Jacob, en disant, je le donnerai à ta descendance. Je te l'ai fait voir de tes yeux, mais tu n'y entreras pas. Moïse, serviteur de l'Éternel, mourut là, dans le pays de Moab, selon l'ordre de l'Éternel. L'Éternel l'ensevelit dans la vallée, au pays de Moab, vis-à-vis de Beth-péor. Personne n'a connu son tombeau jusqu'à ce jour. Moïse était âgé de 120 ans lorsqu'il mourut, sa vue n'était pas éteinte, et sa vigueur n'avait pas disparu. Les Israélites pleurèrent Moïse pendant 30 jours, dans les plaines de Moab, et ces jours de pleurs et de deuil sur Moïse arrivèrent à leur terme. Josué, fils de Nun, était rempli d'un esprit de sagesse, car Moïse avait posé ses mains sur lui. Les Israélites lui obéirent et se conformèrent aux ordres que l'Éternel avait donnés à Moïse. Il ne s'est plus levé en Israël de prophète comme Moïse, que l'Éternel connaissait face à face. Il est incomparable pour tous les signes et prodiges que l'Éternel envoya faire au pays d'Égypte contre le Pharaon, contre ses serviteurs et contre tout son pays, et pour les actes très redoutables que Moïse accomplit à main forte sous les yeux de tout Israël.